abrigu bikiak. Nasaun ne'ebé boot mak nasaun ne'ebé respeitu tebes sakrifísiu erói sira-nian, tantu eróis ne'ebé mate ona, no mós ba eróis ne'ebé sei moris liuhusi dalan no forma oin-oin. Uma Abrigu Bikiak hatuur iha bairru Kakalidung, aldeia Niken, suku Barpite, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, ne'ebé mós kapitál ba nasaun Timor-Leste. Tuir istória, Komandante das FALINTIL Kay Rala Xanana Gusmão subar iha Uma Abrigu Bikiak iha dia 7 de abril 1991. Maibé, antes ne'e, subar iha saudozu José Acácio Tilman Buras nia uma iha foho leten Kakalidung. Iha dia 5 de abril, ha'u-nia kaben, Cândido Maria Alves, Tafui, nia mak ne'e matebian ona, nia bá kasa, nia sai ho kilat manu bá kasa iha foho leten ne'ebá. To'o ne'ebá nia hasoru malu ho señór Acácio. Señór Acácio bolu nia tama ba uma. I nia mós la hatene dehan ita-nia maun boot iha ne'ebá ona. Tama bá maka nia hakodak maun boot iha ne'ebá ona, entaun kumprimenta malu. Iha ne'ebá kedas, meiudia ne'e nia almosa ho maun boot. Nia tun fila fali mai, nia fó hatene ba ha'u dehan orsida ó hola sigarru Marlboro selop ida. Ne'ebé ha'u husu, tanba saida mak tenke hola sigarru? Depois nia la dehan, hola de'it. Entaun hola tiha, aban nia bá fali. Aban nia bá fali lori ho sigarru ne'e. Bá tiha, nia fila fali mai, nia hatete, orsida kalan bainaka mai. Ha'u dehan bainaka sé, nia la hatete sai. Entaun, irmaun laran sira komu iha ne'e hatene hotu ona, ami uma tolu ne'e, irmaun laran sira hatene ona, sira monta ona seguransa iha li'ur, ami boot sira iha hotu li'ur. Iha laran ne'e ne'e, iha fatin ida-ne'e daudaun ne'e, labarik ki'ikoan sira de'it mak iha ne'e. Ha'u-nia oan sira, ha'u-nia sobriñu sira mak iha ne'e. Boot maka ha'u-nia oan mane boot ne'e, Abais, Zeka, Ana Buting, ho Zinha, sira mak boot, ho Edi mak sira boot ona iha uma ne'e. Entaun, kuandu ami hotu-hotu iha li'ur ne'ebá, atensaun dehan maun boot atu mai tama husi ne'ebé. Ami la haree maun boot tama ida. Entaun, derrepente de'it, uluk ne'e uza Petromas. Derrepente de'it, señór Acácio hamate tiha ona Petromas, dada ona hena kortina, foin ha'u fila bá hatete saida, ha'u dehan maun boot mai tiha ona. Entaun ha'u halai husi fali uma kotuk, halai husi uma kotuk, ha'u tama husi ne'e, to'o mai maun boot hako'ak ona be ama ferik ne'e. Ama ferik ne'e mak sai husi ona uma sorin mai, hako'ak ona ama ferik ne'e tanis ona, entaun ha'u tama, ha'u tama, ha'u tama, ha'u kumprimenta de'it, la ko'alia liafuan ida, sai ona. Señór Acácio uluk, maun boot tuir, depois ha'u ho alin ida-ne'e, ami rua la'o tuir bá, mas la hetan ona maun boot, ami haree de'it mak señór Acácio. Ne'e primeira vez tama iha ne'e maka ne'e. Wainhira Komandante das FALINTIL Kay Rala Xanana Gusmão hela iha Uma Abrigu Bikiak, iha família uma tolu mak asegura hodi tau matan ba Komandante Xanana Gusmão. Mak hanesan, família Bikiak Kolana, família Aleixo Costa, no mós família sira ne'ebé hela besik iha abrigu ne'e. Maun boot iha, mai iha fatin ida-ne'e, la'ós ami mesak de'it. Ami uma tolu ne'e. Husi sorin bá, ha'u-nia sobriñu Lana, ho nia alin sira, nia mãe, faluk, mai tan irmaun Aleixo Costa, ho joven lubuk ida, señór Aleixo Cobra, ho sira seluk tan, mai hotu hamutuk iha ne'e, ami iha ne'e, uma laran ida-ne'e. Iha kraik bá, señora, maun Henrique Belmiro, ho nia oan sira, nia família, mana Emília maka ne'e. Husi sorin ne'e ami-nia RT José Guterres. Husi rate ne'ebá ne'e, na'in-rua iha ne'ebá, katuas sira naran Miguel, RT nia maun ho João Barros, mate tiha ona, foin daudaun mate. Depois iha klaran ne'e maka alin Manuel ne'e, Manuel Pereira, husi Likisá, nia mak nia kios mak ne'ebá. Ne'ebé maun boot tun husi ne'ebá mai, sé mak asegura husi tun husi foho leten ne'e, família señór Acácio ninian, joven sira ne'ebá, irmaun Orlando maka ne'e, ida naran Sebastião, ida naran Guilhermino, sira iha ne'ebá, i uma ida leten ne'ebá ne'e, uma ida klaran ne'e, señór Câncio, mate tiha ona, maibé nia feen, naran Filomena, Mena Keos, maun boot mak tau rasik naran Mena Keos, sira asegura husi leten ne'e mai to'o iha ne'e. Nune'e mós, wainhira subar iha Uma Abrigu Bikiak, iha kondutór ka xofér na'in-tolu mak tula Komandante das FALINTIL hodi hala'o servisu. Motorista sira mak hanesan, Jorge Serrano, Henrique Belarmino, no saudozu Mateus Pereira. Taksi tolu ne'e ida maka Señór Jorge Serrano ninian rasik, nia rasik maka lori tula maun mai. Ida fali Señór Henrique Belmiro, ida fali mak irmaun matebian Mateus. Nia mate 12 de novembro ne'e hela Becora ne'ebá, nia taksi tolu ne'e mak lori mai. Durante estadia Komandante Xanana Gusmão, nia mós hasoru malu ho Dona Aliança Araújo, Señora Judite, Señór Vítor Viegas, irmaun Porfírio Abel, no ikus mak Señór Arlindo da Cruz, hodi ko'alia kona-ba servisu rezisténsia nian ba Timor-Leste nia ukun rasik an. Agora, ema ne'ebé mai vizita maun boot iha ne'e ne'e, primeiru ne'e ne'e Señora Judite, Señora Arsénio Horta nia kaben, nia kaben mai vizita iha ne'e. Tuir fali Dona Aliança, husi Lahane, ho nia oan-feto mai iha ne'e. Ne'e iha ne'e, Dona Aliança mai loron, mai halimar kuaze to'o rai nakaras mak fila. Depois tuir fali Señór Vítor Viegas. Ne'e enfermeiru Vítor Viegas mai iha ne'e, Señór Porfírio Abel, ho ikus liu maka Señór Arlindo da Cruz. Ida-ne'e sira-ne'e mak mai vizita iha ne'e. Razaun prinsipál be kiak ho família sira hodi subar Komandante das FALINTIL Kay Rala Xanana Gusmão, tanba sira mai husi família rezisténsia nian, ne'ebé metin ona iha prinsípiu hodi hala'o misaun husi ai-laran, no kumpre nafatin palavra da orden rezisténsia nian hanesan mate ka moris ukun rasik an. Ami brani simu ne'e tanba ami metin ona iha ami-nia prinsípiu. Ami metin iha ami-nia prinsípiu, ha'u ho rasik ha'u-nia kaben, família tomak ami ema rezisténsia. Ema ne'ebé ami mai husi ai-laran, ami ho kedas misaun ida atu mai hala'o, kontinua fó kontinuidade ba servisu to'o hetan ukun rasik an. Ne'ebé palavra de orden ida pátria ou morte ne'e maka gia ami, fó korajen ba ami, fó motivasaun ba ami atu hala'o servisu ne'e. Maun boot kuandu tama iha ne'e ami hatene ona konsekuénsia saida mak ami atu hetan. Atu hetan karik inimigu deskobre katak maun boot iha ne'e. Ne'e ami hatene tiha ona. Maibé ami la ta'uk ida. I ha'u hanesan feto mós ha'u la ta'uk ida. Tanba ne'e mak kuandu tama foufoun iha ne'e ha'u-nia oan-mane dehan nia hatene ne'e, nia aman hatete kedas. Ó labele hatete sai, se ó hatete sai mak ita mate hotu. Entaun ami ida-ne'e to'o fali kaer maun boot mós, kaer tiha ami iha Aileu, ami na'in-rua tun kedas mai, kalan ne'e bolu sira hotu mai iha tuur hamutuk ho ami, ho ha'u-nia apá ka aman ne'ebá ne'e, ho inan ne'e ami tuur hotu ne'e, ha'u-nia kaben fila ba ami dehan hanesan ne'e. Agora pasiénsia. Buat ne'ebé ita hakarak maka ne'e ona. Se agora maun boot kaer ona, se bapa mak atu mai kaer ami mós, iha ne'e mane katuas na'in-rua ne'e, ho be alin. Sorin mak irmaun Lana sira. Alin naran Esterlino da Costa. Alin feto Mariazinha nia la'en. Ha'u-nia kaben fila ba ami hotu dehan hanesan ne'e. Agora maka ne'e, ita hotu preparadu. Se bapa mak kaer ha'u, imi tenke simu, kaer ami ne'e mane na'in hira ne'e, ami atu mate mós maka ne'e ona, imi hela ho amá, ho amá ferik, ho tia, imi hela ho ne'e. Ne'ebé, ami la ta'uk buat ida, bainhira ami simu maun boot iha ne'e, tanba prinsípiu metin tiha ona. Prinsípiu atu buka ukun rasik an ne'e, tenke lori mate ka, moris ka, to'o hetan. Ida-ne'e. Iha uma abrigu be kiak, sira ne'ebé mak te'in no halo kafé ba Komandante das FALINTIL Xanana Gusmão, han no hemu mak hanesan, Egia, Catarina Inês, Maria José Ximenes, Emília Bixima, Zinha, inklui mós hahán balun ne'ebé prepara husi família viziñu sira. Iha ne'e te'in ne'e ha'u rasik mak bá dirije. Te'in ne'e la'ós iha uma ida-ne'e de'it, iha klaran ne'e lae. Uma tolu ne'e hotu. Oh, ha'u-nia sobriña Edi ne'ebá, ho nia mãe, nia mãe dirije halo saida, halo doce, halo manu lalar, halo pudín sobremeza ba maun boot. Han iha ne'e, no mós kuandu hela iha leten mós lori sa'e ba. Ida-ne'e. Ho irmã ida naran Catarina Inês, nia la iha ne'e. Ida-ne'e. Ne'e, depois iha ne'e ha'u-nia sobriña Akai. Oh, ida-ne'e mak naran Maria José Ximenes. Ida-ne'e mak permanente kafé. Tanba nia mak halo kafé, di'ak be maun boot hakarak loos hemu kafé. Nia rasik nia mak tenke halo kafé. Ami seluk labele halo. Só nia de'it mak hatene tuir maun boot nia gostu be nia mak halo kafé. Ida-ne'e permanente. Oan feto ida-ne'e, ida-ne'e mak iha uma ida-ne'e. Agora iha kraik mana Bisimu ne'e, mana Emília nia naran kona-ba Bisimu ne'e, oan feto ne'e, sira prepara modo tasak ida, lori sa'e mai. abinoi ho labarik sira balu mak lori mai, entaun mai iha odamatan ne'e ha'u sai hasoru ba simu. Maka irmaun João buka tuir, nia mak lori mai, entaun nia la mai iha uma ne'e. Nia tara hela fahi luhan ami-nian tun ba hudi laran kraik ne'e maka alin feto ne'e be, alin feto ne'ebá be, Zinha ba kasu lori tama mai, fó ba maun han. Ne'e te'in iha hanesan ne'e. Hanesan baibain, iha uma abrigu Bikiak, iha oras han, komandante nia hahán lori ba han iha kuartu laran. Maibé kuandu hetan vizita ruma husi responsavel frente klandestina sira, família Bikiak prepara hahán iha meza tau iha sala laran hodi han hamutuk, maibé la han mesak. Hetan akompañamentu husi saudozu Cândido Maria Alves, Tafui, no Inocêncio Ximenes Lana. Maun boot kuandu iha vizita mak han ho nia, entaun ami halo nia han iha sala. Sala ida-ne'e ho sala ida-ne'e. Se nia mesak de'it, entaun ami la halo nia saida. Ami halo nia han de'it iha laran, depois se irmaun Lana sira mak sei iha ne'e, entaun bá akompaña. Se lae ha'u-nia kaben mak iha ne'e, entaun bá akompaña. Se lae maun boot mak han mesak de'it, to'o hotu mak ha'u tama bá hasai rekolla fali bikan sira. To'o ohin loron, família Bikiak mós sei rai sasán sira ne'ebé komandante das FALINTIL uza durante subar no hala'o servisu iha uma ne'e. Hanesan kapsete, xapeu, bikan, kámara, inklui mós hena ne'ebé komandante Xanana uza ba toba ka deskansa. Sasán sira-ne'e sai hanesan rekordasaun ba família Bikiak ne'ebé servisu hamutuk ho komandante das FALINTIL iha tempu rezisténsia nian ne'ebé sei rai to'o ohin loron. Ida-ne'e ne'e helm ne'ebé maka maun boot uza. Helm ne'ebé maka ha'u-nia kaben tula maun boot ho motór, hodi maun boot taka maka ida-ne'e. Helm ne'e sosa mai mutin, depois mak ha'u-nia kaben hola tinta be, pinta halo kór tiha, i oin ne'e, vidru ida oin ne'e mak monu tiha. Xapeu ida-ne'e, maun boot taka husi leten mai, husi foho leten mai nia taka. Iha momentu kuandu be situasaun difisil be, ami halo kuak ne'ebá atu hatama maun boot bá, maka nia foti xapeu ne'e fó mai ha'u, dehan ó bá rai. Ne'e mak ha'u rai nafatin ne'e. Agora bikan ne'e ne'e, ne'e bikan be han maka ne'e, bikan ne'e ne'e, etu hotu, modo hotu, ha'u suru hotu iha ne'e. Ka. Ida oan ne'e ba nia matabixu nian, nia kanuru sira ba ne'e tudik mak lakon tiha ona. Agora xikra nia hemu kafé lakon rahun ona, kopu mós rahun ona, la iha ona, restu mak ne'e de'it. Agora, hena ida-ne'e, ho hena ida ó tama ida ki'ik tama laran ne'ebá ne'e, ne'e ida ki'ik nahe veladór ne'e, ida-ne'e nahe ba maun boot toba bá. Hena ida-ne'e maka nafatin de'it ne'e ha'u maun boot bá tiha ne'e, hena ida-ne'e ha'u hikas haloot iha mala ne'e ha'u haluha lakon ona. Foin daudaun temi ne'e mak ha'u bá buka hetan fali hena. Hena ne'e mós ha'u la fase ida, nia mak nafatin ne'e. Rai nafatin ne'e. Ami mós la uza ida. Agora kámera ne'e ne'e, ne'e maun boot nia kámera ne'e ne'e, ne'e sasán ida be karón iha oin ha'u hatete ne'e. Kuandu loke mak iha kámera ne'e. Mak dehan komu aat be. Kámera ne'e la hatene ida-ne'e mak nia uza hodi hasai foto iha varanda, iha kotuk ne'e ka seluk fali tan ha'u la hatene, mas ami hatene ida de'it. Ami hatene ida de'it. Ne'e mak komu dehan aat be. Ha'u-nia kaben fó ba sobriñu Adino ne'ebá, atu bá hadi'a. Inocêncio Ximenes Lana, ne'ebé hanesan sekretáriu RENATIL iha rejiaun Lalika Malang, haktuir katak, iha tinan 1990, nia hetan konfiansa husi organizasaun RENATIL hodi haruka nia mai hasoru malu ho komandante da luta, ne'ebé subar hela iha uma abrigu José Acácio Tilman Buras, iha foho leten Kakaledu nian. Portantu, iha duni loron ida-ne'e duni, kalan ne'e, irmaun Acácio ne'e tun mai ha'u-nia uma, mai hatete ba ha'u dehan katak, maun Lana, prepara hela ita-boot nia relatóriu sira-ne'e, para depois loron ida ou kalan ida, ita rua bá hasoru komandu luta. Maibé Acácio rasik la hatete ba ha'u dehan katak atu bá hasoru maun boot. Ha'u prepara tiha servisu sira-ne'e hotu, dia 1 de abril 1991, kalan tuku 6, tuku 7, irmaun Acácio tun mai, nia dehan hanesan ne'e: Maun Lana, prontu ona, entaun ita rua sai. Ami rua sa'e. Sai husi ha'u-nia uma, sa'e eskada ne'e, la to'o ne'e seidauk eskada ida. Sa'e foho ne'e bá iha nia uma. To'o ne'ebá, besik 8 oras kalan, Acácio dehan: Maun, prontu ona ka lae atu hasoru komandu luta? Ha'u dehan ha'u prontu. Maibé maun boot iha uma laran hela, iha Acácio nia uma laran. Entaun nia lori ha'u tama bá, maun boot subar tiha iha odamatan ne'e, ha'u la haree, Acácio revista ona ha'u-nia hatais sira-ne'e, keta hanoin lori buat ruma karik. Depois maun boot hatudu an sai, ami rua hakuak malu, ha'u kumprimenta nia, mas ha'u la koñese dehan ne'e Xanana ka sé. Tanba iha ai-laran ha'u nunka hasoru maun boot ida. Ai-laran ha'u hasoru de'it maka maun hunu de'it, maibé maun boot ha'u la hasoru de'it. Entaun ami rua tuur ona iha meza ne'e, konversa ona, nia husu ona ha'u-nia situasaun iha Jaua ha'u nusá, ha'u esplika ba nia, nia sei hatete ba ha'u, nia dehan katak iha organizasaun tolu ne'ebé maka hamosu iha Indonézia. Ida maka LEP, ida mak FEKLETIL, ida mak RENETIL. Maibé entre organizasaun tolu ne'e, nia hatete ba ha'u dehan katak imi tenke submete hotu ba RENETIL. Tanba RENETIL maka simu diretamente instrusaun husi Komandu da Luta, atu organiza estudante sira iha Indonézia laran. Entaun prontu, ha'u mós hatete ba maun boot dehan, ha'u mós mai reprezenta RENETIL, ha'u reprezentante RENETIL nian, ha'u-nia pozisaun sekretáriu RENETIL nian iha rejiaun Lalika Malang. Ami rua konversa, konversa, to'o 9 horas ami rua janta tiha. Maun Acácio nia ferik-oan prepara tiha jantar ida, ami rua janta tiha. Janta hotu nia dehan ba ha'u: Lana, ita iha uma laran ne'e manas demais, ita rua bá tuur iha liur de'it. Entaun ami rua mai tuur iha ar livre hanesan ne'e. Iha uma ne'e tuur iha ar livre. Ami rua konversa, nia komesa ko'alia polítika, mudansa de polítika, situasaun sira-ne'e, evolusaun polítika ne'e, dezde 75 to'o iha 99 ne'e la'o, 91 ne'e la'o hanusá, ko'alia ba ha'u hotu. Depois prontu, ami rua ko'alia to'o 4 horas madrugada. 4 horas madrugada, fila ba maun boot dehan hanesan ne'e: Maun boot, ha'u sei fila fali ba Jaua. Ha'u hakarak bá kontinua fali ha'u-nia eskola, maibé se bele karik ha'u lori ho mensajen ruma husi maun boot. Entaun nia bolu ha'u, ami rua tama fali ba kuartu laran. Nia halo mensajen ne'e iha kasete ida tomak, kasete ne'e sorin-sorin nakonu hotu. Iha kasete ne'e ó tenke lori fila bá entrega loos iha Lasama. Ha'u la to'o de'it konsege bá iha Jaua, ha'u la bá. Ha'u manda de'it kasete ne'e bá, to'o duni iha irmaun Lasama nia liman. Depois saida mak maun boot hatete ba ha'u, nia dehan hanesan ne'e: Lana, ha'u hakarak bá hela ó-nia uma. Ha'u dehan ba maun boot, ha'u dehan hanesan ne'e: Maun, ha'u-nia uma di'ak hela, só kondisaun mak la di'ak. Kondisaun la di'ak ne'e tanba ami-nia uma ne'e eletrisidade seidauk tama. Ai la iha. Ami suni Petromax de'it. Maun boot dehan hanesan ne'e: La problema. Ai ne'e la problema. Problema mai ha'u-nia uma seguransa. Imi bele hamutuk fó seguransa ba ha'u. Ha'u dehan: Maun, bele. Entaun prontu, ami rua fahe malu, ha'u tun mai uma. Ha'u haruka ha'u-nia inan matebian ne'e, ha'u-nia tian ne'e, iha ne'e hela. Sira la hatene ha'u halo servisu sé. Uma ne'e hotu. Entaun sira, ha'u haruka sira te'in, ho ha'u-nia feton ne'ebá, Edi. Te'in, halo pudin, lalar manu sira-ne'e hotu, kalan-kalan Acácio mai lori sa'e ba maun boot. To'o kalan rua tolu ha'u-nia inan husu ba ha'u: Hahán sira be kalan-kalan ema mai lori ne'e ba iha sé? Entaun ha'u bolu ha'u-nia inan, ha'u-nia tian ne'e, bá tuur iha ami-nian, ha'u dehan ba sira: Ha'u ko'alia sai buat ida maibé segredu, suku metin imi-nia ibun. Labele ko'alia sai ba ema, se lae inimigu rona, mai kaer ita, ita-nia uma ne'e ema sunu hotu. Ha'u dehan ba sira na'in-rua, ha'u dehan, hahán sira-ne'e lori bá fó iha Xanana. Ferik na'in-rua taka liman ba oratóriu, harohan ba oratóriu, hatete fali mai ha'u dehan hanesan ne'e: Ó mós tenke kuidadu an. Segredu ba ó, labele ko'alia naran-naran. Nia mós esplika liután, antes mai subar iha uma abrigu Bikiak, komandante das FALINTIL Kay Rala Xanana Gusmão fó orden ba nia hodi bolu uluk saudozu Miguel Soares ho kódigu Kiki, hodi fó servisu, ao mesmo tempo, nomeia nia sai hanesan responsavel ba laleia nian. No haruka bolu mós saudozu Victor Viegas Mauhari hodi fó servisu no nomeia nia hanesan responsavel ba Manatuto. Maun boot haruka bolu ha'u-nia primu ida matebian ona, eis-deputadu Fretilin nian, naran Miguel Soares, nia naran Kiki. Mai simu orientasaun, nomeia nia sai hanesan koordenadór ba iha laleia. Depois mós maun boot haruka bolu tiu Victor Viegas, saudozu ona, mate ona. Nia mai mós iha fatin ida-ne'e, simu mós orientasaun, nomeia mós nia hanesan responsavel ba iha Manatuto. Mai mós iha ne'e señora Judith, señór Arsénio Horta nia espoza. Ami bá tula, ho maun Mateus, lori táksi ne'e bá tula nia mai, to'o mai ne'e kalan tomak ida, sira na'in-rua ho señora ne'e halo de'it servisu, ko'alia kona-ba servisu Timor nian. Depois mós iha vizita barak. Mai mós maun Lasama, saudozu Lasama, mai ho nia primu ida naran Mito Souza. Sira rua mai delegasaun sira ne'e Dili nian, sira mai via Kupang, mai to'o iha Dili, mai to'o duni uma ne'e, lori sa'e bá hasoru maun boot iha Acácio nia uma. Depois iha ne'e mós, iha loron ida, iha irmaun Gatot, Eduardo Gatot ne'e, nia mai ho notísia ida. Katuas iha hela, maun boot iha hela kuartu laran, ha'u simu ho Gatot, ami rua malak iha hela varanda. Iha janela hun. Gatot dehan hanesan ne'e, Lana, buka took jeitu ida ita hasoru maun boot. Tanba iha señora ida husi Austrália mai, via husi maun Ramos Horta, atuál Prezidente da Repúblika. Nia mai ho karta ruma, dokumentu balun, ho osan lubuk ida. Nia hakarak atu entrega diretamente ba maun boot. Tanba dala barak osan ne'e mai husi ema, mai la to'o ba iha Komandu Luta. Lakon iha dalan. Entaun prontu, katuas fó sinál, maun boot fó sinál, ha'u tama ba laran. Maun boot dehan hanesan ne'e: Ha'u haruka ema ne'e, bá hein imi rua marka enkontru iha fatin ruma, imi rua bá hasoru malu iha ne'ebá. Depois nia lori ó bá hasoru señora ne'e, depois lori mai ha'u. Entaun ha'u sai bá, ha'u dehan ba maun Gatot ne'e, ha'u dehan hanesan ne'e: Irmaun bá hein ha'u iha Merkadu Lama, ha'u tuir bá ita rua hasoru malu iha ne'ebá. Nia bá uluk ona hein iha ne'ebá, ha'u tuir bá hein nia, nia lori ha'u ba señora Maria do Céu Lopes, mai husi Austrália. Ami bá hasoru iha Wisma Cendana, iha Colmera. To'o bá mak foin señora nakforak dehan katak afinál Xanana iha. Maibé nia labele mai hasoru Xanana, tanba nia viajen ne'e tenke arranka kedas loron ne'e. Entaun nia hakerek karta ida, tau fali osan la hatene hira iha envelope ida, nia hakarak hatete dehan katak lori mai Xanana iha duni ka lae. Entaun lori mai fó ba maun boot. Maun boot lee tiha karta ne'e, hakerek fila, hasai tiha osan, hakerek fila fali resposta, lori fali ba señora ne'e. Señora dehan, "Epá, afinál Xanana iha. Ha'u mai kuaze fulan ona ha'u la hetan." Depois de akontesimentu 28 de outubro 1991, iha Igreja Motael, komandante das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, deside hodi fila ba ai-laran. Maibé molok fila ba komandante, Xanana fó orden ba nia ho irmaun Aleixo da Costa malak, hodi halo KTP no tau naran José Leal Pires. Maun boot antes atu sai, ne'e nia polítika ona. Nia hatete ba ami na'in-rua dehan hanesan ne'e: Ha'u loron ruma, imi tenke lori ha'u bá aprezenta iha SGI. SGI ne'e intelijente sira bá. I ha'u dúvida, ha'u husu ba maun, tanba sira mak hanesan ne'e. Hanesan ne'e para problema bele badak. Problema bele rezolvidu. Se lae ha'u mate tiha, ita-nia problema ne'e difisil atu ukun an. Entaun, maun ko'alia hanesan ne'e ami labele halo buat ida. Maibé, maun boot dehan hanesan ne'e: Imi bele arranja buka KTP ida ba ha'u ka lae, KTP ida. Ha'u dehan bele maun. Sé mak oferese blanko KTP ne'e, irmaun Lino Torres ho saudozu Jacob Fernandes, sira na'in-rua mak lori blanko ne'e mai, irmaun Camilo da Costa Cohen, nia servisu iha imprensa dioseze nian, halo karimbu. Mai, ami mak halo KTP ne'e, ha'u mak asina KTP ne'e. Ha'u husu ba maun boot, ha'u dehan hanesan ne'e, maun, ha'u tau naran saida? Nia dehan hanesan ne'e, tau ha'u-nia naran iha KTP ne'e, José Leal Pires. Nia naran iha KTP ne'e, istória foin mak agora ha'u ko'alia sai. Ami la naran ko'alia sai buat ne'e. Tanba saida, maun, ha'u hasoru maun boot dala ida, ha'u dehan hanesan ne'e, maun, fó tempu mai ami atu halo konferénsia imprensa. Kona-ba saida? Kona-ba abrigu Kakau Lidu ne'e. Nia dehan, para lai. Ha'u dehan, maun, ami tenke halo ona. Maun moris hela, ami halo kedas. Hanesan lilin ida aban-bainrua nabeen tiha maun la iha ona ami halo, públiku la fiar ami ida. Públiku la sei ami dehan katak maun moris hela imi la halo, agora maun la iha ona imi mai ko'alia barbarak. Ne'e maka istória. Ho nune'e, Inocêncio Ximenes Lana mós hakarak husik hela nia lia-menon katak istória loloos mak ne'e, durante fulan hitu komandante das FALINTIL Kay Rala Xanana Gusmão subar no hela hamutuk ho sira, sira kuidadu no fó protesaun ba nia hanesan lideransa Timor nian, no sira sente orgullu tanba bele hetan ligasaun ho komandante das FALINTIL iha tempu rezisténsia nian. No sai hanesan priviléjiu boot ba sira, tanba bele asegura di'ak komandante das FALINTIL Kay Rala Xanana Gusmão ho di'ak no susesu. Ami buka situasaun ida ohin loron ne'e, hodi publika sai evidénsia ne'ebé maka maun boot subar ne'e, la'ós dehan katak atu buka oin. La'ós dehan katak iha interese ruma. Atu hatete de'it ba públiku dehan katak fatin ida-ne'e, uma ida-ne'e, família ida-ne'e, família boot ida-ne'e mak asegura maun boot iha tempu klandestina nia laran, tempu rezisténsia nia laran, durante fulan hitu. Nia tun iha ne'e dia 7 de abril 1991, to'o novembru, antes de dia 12 de novembro 1991, maun boot deside an, sa'e ba ai-laran. Abrigu iha foho leten, abrigu iha ne'e, tun sa'e de'it iha ne'e. Situasaun manas ba leten, situasaun manas iha leten, tun mai kraik. Ne'ebé ami hamutuk, ami husu ba maun boot, loke liman ba ami, fó oportunidade ba ami, fó netik tempu ruma mai ami, atu ami hakarak hasoru malu ho maun boot, atu hanoin netik ligasaun ida ba iha fatin ida-ne'e, ba abrigu ida-ne'e, ba iha uma ida-ne'e, ba família ida-ne'e. Ami la husu buat barak, husu de'it istória fatin ida-ne'e atu la'o ba oin. Para imi hotu bele hatene. Maun boot atu fó de'it rekoñesimentu ba iha fatin ida-ne'e, hanesan abrigu maun boot mai subar iha ne'e. Durante fulan hitu nia laran, ami asegura maun boot hanesan ami-nia família. La, ami la lia hotu, ami-nia família. Maibé ami la tau família ne'e ba importánsia. Ami tau lideransa másimu Timor nian, ne'e mak importante. Ne'e mak ami asegura. Iha parte seluk, irmaun Aleixo da Costa ho kódigu Luta Malak, ne'ebé hanesan joven ida ne'ebé asegura komandante das FALINTIL iha uma abrigu Bikiak, konta tuir nia hetan informasaun husi irmaun Lana katak komandante das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, atu mai subar iha uma, ho razaun ne'e mak irmaun Lana dehan ba Malak atu sira na'in-rua servisu hamutuk, hodi fó protesaun no seguransa ba komandante das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, wainhira nia mai subar duni iha uma. Em primeiro lugar, ha'u atu hatete dehan katak, haree ba iha fatin ida-ne'e, ha'u la'ós ema iha fatin ida-ne'e, ha'u iha bairru seluk. Maibé komu hetan orientasaun, hetan orden husi Komandu da Luta, fó fiar ba irmaun Acácio, entaun irmaun Acácio rasik atu fila fali mai iha irmaun Lana, para depois ami bele hala'o servisu ne'ebé hamutuk. I kona-ba seguransa ne'e, hanesan ohin irmaun Lana esplika tiha ona. Ha'u kuandu hetan informasaun iha 2 de abril, kuandu nia bá fó-hatene ha'u dehan katak ita-nia maun komandante em xefe iha ne'e, ha'u hanesan ko'alia ona dehan katak ha'u la fiar. Mas komu nu'udar ema rezisténsia ida, hanesan hatete dehan katak, ho fiar an, ha'u mós mai iha fatin ida-ne'e, ha'u husi bairru Tuana Laran, ha'u mai iha, ha'u iha bairru, husi bairru Tuana Laran, ha'u mai iha fatin ida-ne'e, ne'e ema, às vezes ema ne'e deskonfia dehan katak, oinsá mak ema ida-ne'e iha tiha bairru seluk ne'ebá, nia mai fila fali bairru ida-ne'e. Mas prontu, ita atu ko'alia dehan katak hanesan iha pergunta, primeiru pergunta dehan katak estratéjia ha'u-nian. Oinsá ha'u-nia estratéjia para ema labele hatene dehan katak komandante em xefe iha fatin ida-ne'e. Altura ne'e ha'u-nia hanoin ne'e dehan katak, oin, ha'u iha, non sei ida, ha'u-nia alin feto mak nafatin ne'e. Edi, para tau estratéjia ne'e dehan katak ha'u tuir be ha'u-nia feto ne'e para ema labele hatene. Ne'ebé ha'u mai ne'e hanesan seguransa ne'e maka ha'u-nian, ha'u ohin hanesan hatete dehan katak, irmaun Xanana mai primeiru dia ha'u hatene primeiru dia ne'e de'it. Depois ba segundu, ba entrada ba laran ne'ebá ne'e, ha'u-nia misaun maka hanesan dehan katak fó seguransa arredór iha be uma ida-ne'e, ne'e ha'u-nia misaun maka. Ita hanoin ida atu ta'uk mós, ita sente dehan katak se ita ta'uk tiha depois responsabilidade ida entrega mai ita ne'e, ne'e, oinsá tanba aprende ne'e husi ai-laran, hanesan moris iha ai-laran nian ne'ebá dehan katak pátria ou morte, venceremos, a luta continua be, buat hanesan hatún ona orden mai dehan katak ne'e responsabilidade ne'ebé ami entrega ba iha maun hanesan seguransa, atu aat ka di'ak mós maun tenke responsabiliza. Ikus, hanesan na'in ba uma abrigu Bikiak, Señora Genoveva Ximenes, hakarak tatoli lia ba Komandante Xanana Gusmão, hodi bele hakat liu mai uma ne'e, atu nune'e família no jerasaun uma abrigu sente kontente no esperansa katak Komandante das FALINTIL sei hanoin nafatin sira, la husik sira mesak iha tempu ukun rasik an ne'e. Mensajen primeiru mak ami hakarak ha'u lori ki'ikoan sira ne'ebé mak uluk maun boot tama mai sira hamriik iha ne'e simu nia, sira-nia naran hakarak hato'o ba maun boot, lamentasaun sira-nian. Tanba saida, tanba bainhira sira haree entrevista fó sai barak-barak iha kona-ba abrigu sira-ne'e, sira laran moras, sira dehan amá, nusá maka avó Nana labele mai mós iha ne'e. Mai mós iha fatin uluk nia subar, ami sei ki'ikoan agora ami boot hotu ona ne'e, ami nunka besik avó Nana. Pelumenus mai netik bá, hasai foto ho ami, hasee de'it ami mós, ami kontente ona. Ami kontente ona. Ikusliu família boot Uma Abrigu Bikiak hakarak hato'o mós ba sira ne'ebé hakerek istória, atu bele hakerek istória luta ba ukun rasik an ho loloos no mós, no bele rekolla didi'ak dadus hotu, no mós bele konsidera Uma Abrigu Bikiak sai hanesan fatin istória ida, tanba fatin ne'e sai ona mahon ba komandante das FALINTIL Kay Rala Xanana Gusmão, hodi hala'o servisu rezisténsia nian iha tempu okupasaun Indonézia. Uma ne'e sai ona fatin istória, hanesan ne'e dirije ba istoriadór sira, sai ona hanesan fatin istória, ami hakarak ne'e konsidera fatin ne'e hanesan fatin istóriku mós, konsidera fatin ida-ne'e hanesan fatin ne'ebé mak maun boot mai halo nia servisu ba. I tanba saida mak ami ezije ida-ne'e? Tanba husi uma ida-ne'e, maun boot nia fuuk mós tesi iha ne'e. Maun boot nia fuuk ami hakoi iha ne'e. Nia mai husi ai-laran ne'e nia fuuk naruk. Mas kuandu kaer iha abrigu la hanesan hotu-hotu. Mundu tomak Timor laran haree nia fuuk badak. Agora nia fuuk naruk ida horibainhira nia lori mai ne'e iha ne'ebé? Iha ne'e. Hasai iha ne'e. Sé mak tesi? Ha'u-nia aman ne'ebá. Nia mak tesi kalan uza Petromas. Ne'e mak tesi. Ne'ebé maun boot nia fuuk hakoi iha ne'e. Tanba ne'e mak ami ezije katak istoriadór sira hakerek karik labele haluha fatin ida-ne'e. Tau iha istória. I ezijénsia ida fali, atu tau fatin ida-ne'e iha istória tanba saida? Señór Constâncio Pinto be agora nia iha daudaun Komité 25 ne'e, nia atu bá sai ba li'ur ne'e ne'e, nia tun husi foho leten ne'ebá mai, nia mai iha ne'e, ha'u simu nia varanda ne'e, kalan boot 11 horas. Ami rua tuur iha ne'e, ha'u-nia kaben sai mai, ami nia tuur. Ko'alia to'o 4 horas madrugada, ha'u-nia kaben tula nia ho motór, sai husi kampu ne'ebá ne'e, bá, lori bá iha Kámara Eklesiástika, mak nia sa'e kareta Amu Maubere, lori nia bá Kupang sa'e aviaun. Tanba ne'e mak ne'e iha istória. Ne'e tanba ne'e mak ami ezije katak fatin ne'e saida. I fatin ne'e saida liu tanba iha momentu difisil ne'e ne'e, ami ho brani hodi asegura maun boot iha ne'e. Iha momentus hanesan ohin pergunta balun, ha'u la hatán iha ne'ebá, maibé iha momentus balun, pasajen balun ke difisil tebetebes. Kuandu ita ko'alia tuir ida-ne'e ne'e, ita sente katak maun boot ne'e to'o tempu ida nia fó duni nia an duni. Nia la hanoin nia an ne'e, maibé nia hanoin povu ne'e, nia hanoin rai ida-ne'e. Ne'ebé to'o tempu liafuan balun nia hatete ba ha'u mós ha'u lakohi hatete sai ita-boot sira. Ne'ebé to'o, iha ema barak ko'alia dehan nia nega nia servisu, maibé hanesan ne'e. To'o tempu ida momentu nia la haluha nia an. Haluha nia an, nia hakarak de'it maka rai ne'e atu sai di'ak, povu ne'e atu moris di'ak. Ida-ne'e. Nia maka. Tanba ne'e mak ami ezije, istoriadór sira hakerek istória, hakerek loloos, rekolla dadus ne'e, rekolla hotu. Labele haluha, haree balun, i husik balun. Hanesan ne'e la di'ak.